Witam, kochani, jak zwykle w naszych nocnych Max Payne, nowych, mrocznych, narkotycznych klimatach. Możecie myśleć, Mikołaj ci chyba odjebało na głowę, 4. film dzisiaj, co ty idziesz na ilość? Myślisz, że jak będziesz miał dużo filmów, to będziesz lepszy i może jeszcze dostaniesz partnerstwo i będziesz robił pieniądze. Otóż dum, nie, to nie dlatego. Nagrywam to z kilku zasadniczych powodów. Po pierwsze, doszedłem do wniosku, iż Max Payne może być grą jeszcze dłuższą niż sobie wyobrażałem, a wyobrażałem sobie jako długą jak na dzisiejsze standardy produkcji. Tak więc nim ukończę część pierwszą, a jak już wspominałem, chcę nagrać również drugą, a w finale i trzecią. Zajmie to naprawdę niesamowicie długi okres czasu, dlatego z tym Max Payne'em troszkę przyspieszamy, zagęszczamy klimat, a po drugie ja tę grę po prostu uwielbiam, tak ją lubię. A chcę grać razem z wami, żeby to było takie żywe, fajne, łącznie z wszystkimi failami, tak więc nie gram sam, gram tylko kiedy nagrywam. Biorąc pod uwagę fakt, że ja już nie gram nie nagrywając, no to nie jest to szczególnie dziwnie. Z krótkich kwestii informacyjnych chciałem tylko powiedzieć, że Lord Romulus znowu jutro nas opuszcza nas on niestety na cały tydzień, wróci dopiero w przyszłą środę. Ale zostawił mi sporo fajnych materiałów, które ja będę systematycznie uploadował, tak więc ciągłość będzie zachowana. Co dalej? Pojawił się dzisiaj pierwszy filmik od skrzętnie skrywającego się Kuby, czyli Critwala, filmik Alien vs Predator z takim bardziej filozoficznym komentarzem, podejściem dość takim, powiedzmy, trochę bardziej mrocznym. Zobaczymy, jak wszystko się będzie tu rozwijać. I ostatni news, nie ostatni, przepraszam. ASW-13, czyli Marcin, pierwotnie, który miał powrócić w czwartek, a następnie w środę, powróci jednak w poniedziałek z szansą na powrót w sobotę. Jednak wszystko wskazuje na to, że będzie to jednak poniedziałek, tak więc wcześniej dostaniemy, też się nie mogę doczekać, Bulletstorma. I co jeszcze? Chciałem tylko powiedzieć, ja wiem, tego pewnie nikt nie będzie już tej nocy oglądał, wszyscy będą to oglądać jutro, wszyscy okej, no tam te kilkanaście osób, które ten filmik obejrzy. Chociaż mam nadzieję, że obejrzy to jak... Koza, punkciki, karta! Chociaż mam nadzieję, że obejrzy to jak najwięcej ludzi, ja sobie marzyć sobie mogę, okej. Realiami, ale to nieistotne. Nie, Max, błagam cię. Co chciałem powiedzieć, jutro pojawi się pewna gra. Zarzekałem się, że nie będę w nią grał od pewnego czasu, a to dopiero nagrywał. Sam jestem sobą zaskoczony. Co to jest? Nie powiem, zobaczycie. Jedźmy. No to już zaczęliśmy wesoło. Okej. Dwa gram, jakoś tak wolę. Przyzwyczajenie do... Karta! O! Koklusz znowu się komuś odezwał. A no, pany... Bez jej. Ło! Ło, fuck! Fucking hell! Powiem szczerze, przestraszyłem się prawie jak w SPS, tylko bez tych nerwów wcześniej. Bez tego napięcia. Wow! A nam trzepło, aż poszło po kręgosłupie. O. Powiem wam, że takie momenty wprawiają mnie w stan permanentnego namysłu. Czy ja aby na pewno nie jestem debilem? Ale może nie będę się wgłębiał w te kwestie, bo w końcu się okaże coś takiego, czego ja bym nie chciał wiedzieć. Nie! I tak się powinno robić Bridge and Ta Clear. książka nigdy nie trafiła na listę bestsellerów. Aha. Zdziwiłem się, że ktoś tutaj oddawał się lekturze. Książka nosiła tytuł Era mordu i burzy. Notatka na odwrocie mówiła o nordyckich mitach i o Ragnarok, końcu świata zwierzeń wikingów. Okropnej zimie, która skuje ziemię lodem, a ludzie wymordują się nawzajem. Pogoda za oknem faktycznie mogła sugerować, że to koniec świata. Zaczynałem też rozumieć, o co chodziło właścicielowi tego klubu. No okej. Tajemniczo. Winiacz.
a. Umiem lepiej, gościu. Ta książka nigdy nie trafiła na listę bestsellerów. Kto zgadnie, z czego motyw 10 punktów? Max, ty umiesz takie rzeczy? Jeszcze raz. Okej, to się może przydać w przyszłości. Dzięki. No, czuję, że tu nie będzie Ta książka najłatwiej. nigdy nie trafiła na listę bestsellerów. Zdziwi... Dobra, mamy to. Może tak... Precyzja popłaca momentami. Całujcie pierścień. Zajebiste uniki, dajcie spokój, że o tym nie wiedziałem wcześniej w sumie. Jep. Dobra, proszono mnie, bym nie był taki wulgarny. To będę o ciupinę mniej. Wiedzcie, że się starałem. Chodźcie, kochane. Johnny Walker. Ale Wiksa. Aż się Max pali do zabawy. Gościu, nie bawi mnie to. Ciebie już też nie. O, matko, jak ja lubię te nasze nocki z Maxem. Zaczyna mi się taki topos, że tak powiem, wyrabiać. Topos, co ja wymyślam. Zjebany umysł humanisty. Zaczyna mi się wyrabiać taki model nocki z Max Payne'em. Znaczy, że nie wyobrażam sobie pójścia spać bez zagrania w Max Payne'a de facto. I oczywiście z nagrywaniem, to się już łączy ściśle. Ale to fajnie. To mnie cieszy i bawi. I ratuje. No, to szanse były znikome. Tego teraz zrobimy to troszkę inaczej. Mniej więcej w ten sposób. Gościu, weź umrzyj. Daj spokój, daj innym żyć. Umożliw im to swoim zgonem. Browar się leje. No, drugi nie działa. Ale zajebisty bas. Normalnie Skrillex. Bez mowa. Kiedyś, będąc na dyskotece, zasnąłem leżąc pod takim. Mam skilla, nie? No to sytuacja po prostu wymarzona. A jeszcze nie ogarnąłem browarów, panowie. No, teraz mogę iść. Do boju. Wow. Rzuciłem się prosto na śródno. Bie. Jedno piwo, Bartman. Co to za szczyn? Dobra, już, Max, już.
spokojnie, wziąłeś te leki, już. No. Okej. Nie jest to sytuacja, gdzie mieliśmy po 7 opakowań painkillerów, no Na ale... stole leżała sterta okultystycznych. Same przyjemne lektury do poduszki. Necronomicon, Czary czy Raj Utracony. Nie brakowało też starych ksiąg o tajemniczo brzmiących tytułach. Malleus Maleficarum i De Umbrarum Regni Novem Ortis. Opisujące okultyzm i piekło księgi z pentagramami na okładkach leżały wśród kaset z horrorami i akcesoriów spirytystycznych. Poważnie traktowałem z tego jedynie fakt, że Lupino traktuje to wszystko poważnie. Poświęcił sporo czasu na bliższe doznanie gościa z dołu. Książek. Do pełni brakuje mi jeszcze tylko skórzanych kombinezonów, pejczyków, jakichś kajdanków. Wiecie, te klimaty takie. Jakże mi bliskie. Nie. Wajcha. Jak śmiesz, ścierwo. To się leki biorę, się leczę. Cała terapia w pizdu. Gotycko, tak. Mhm. No nieźle. Jest mety taki strzał. Powiem wam, coraz lepiej. Coraz lepiej. Metaforycznie. Dobra, to przynajmniej wyszło. Po 10 próbie to już może wychodzić, nie? Inaczej. Max, podlecz się, spokojnie. Nie mamy dezerta, no może być cienko. Nie będzie czym na dalekie dystanse gości wyłapywać. Trudno, będziemy skracać dystans. Green, nie, koktajle młot. Kurwa, jak święta! Tylko śniegu nie ma. Ja miałem nie przeklinać bez sensu, znowu się na tym łapię. Ten cały staw pyszny, jakże, ale... Chciałbym się jeszcze wydostać stąd. No, fiksa fajna, no, nie mówię, ale... Aha, dobra. Nie się paniki. Wow. Nie no, musicie powiedzieć, że to było dobre. A to mi się rzadko zdarza. Szczególnie ostatnio. Yeah! Jak w Alanie Wake'u, który by the way znajdzie się na naszym kanale w niedługim czasie. Od Lorda Romulusa, gdyż ja już Alana Wake'a przeszedłem z oboma dodatkami i było to w mojej opinii trochę bez sensu, żebym go wałował od początku, bo to już nie będzie średnia przyjemność, a dla Lorda Romulusa to jest coś kompletnie świeżego, tak więc będzie fajnie. Ło kurwa. Wow. Zajebiste. I ta kasa, to wszystko. Ja pierniczę. Mega. Wow. Mega sprawa, widzę, panom też się spodobało. Just to be sure. Wow. Co jeszcze? Kto jeszcze? Leki, leki. Berety moje ukochane. Max, ta kasa cała, to taki frajer. Wow. Nie wąchałbym. No kto tymi drzwiami się bawi? Można zadzwonić na policję.
Ale pani sąsiadko, bo cię wrzątkiem obleje gnoju. Kurwa. Odjebałeś Mikołaj zestaw, ci powiem. Zestaw małego kretyna. Może mi takie wypuszczać sygnowane moim imieniem i nazwiskiem. Dobra. Co tak robi jak sowa? Czyżbyście w kartonach przemycali sowy? Ludzie, tak nie wolno. Czy... Aha, dlatego skinąłem ostatnio. Zły moment na reload. Wow. Co? No Ale okej, wszystko mamy opanowane, obcykane, wszystko wiemy co i jak, tylko znowu się pogubiłem jak ostatni debil skończony, skretyniały baran. A tam... Ja pierdyle. No. Taki burżuj, amunicji mu nie potrzeba, będzie ich tłukł baseballem. Ej, nie otworzył. Jak ja tam teraz wejdę? Który jest taki kurwa zabawny? Ło, fuck! Się dziwić, że te filmy takie długie. Dobrze, zostanę pytanie, kto to będzie oglądał. No, wpadnij, no to wpadnij. Nie chciałeś mi pomóc, siewinio. Dobra, dość tego. Zbieramy się w sobie i kończymy. Ale skąd oni jebią? Toż ja takiego kąta nawet nie mam do strzału. I twoją matkę też. Ja pierdolę. I jak tu nie przeklinać? Nie kląć, nie bluzgać. O! Sztachnijmy się świeżym powietrzem. Cholera! Żryj kulę! Teraz zorientowałem się, jak to mogło zabrzmieć w sumie. Ale to tylko ja mam takie wyobrażenia. W niektórych rzeczach. A te gołąbki tak sobie gruchają. I kurku. Już mi wali. Zobaczcie. Się zdarza w takich momentach. Najlepszym. Co to jest, kurwa, ogon od ubota? Nie, dach. Ja pierwszy, co ja robię? Co ja robię? Się bawię jakiegoś Mirror's Edge'a.
kurwa, nie, Max, nie rób mi tego, nie gin. Kurwa, byłem tak blisko, przepraszam. Żebym nie musiał dreptać po tym ogonie ubota znowu. Bo się zesram, jakbym musiał to robić metaforycznie oczywiście. Chodźcie. Enough. I fucking enough. Powiem wam, że w dzisiejszym filmiku na pewno pobiłem jeden rekord. Zgadnijcie czego? Wśród gości wyglądasz jakiś niemiecki szalony naukowiec. W tym płaszczu, w tych brylach. I bach w piach. Niemożebny fakt, jak blisko byłem i jak bardzo zjebałem. Max, żryj te leki, chłopie. Niedługo ja chyba zacznę brać. Oprócz tych co już ryku. Założymy boys band. Ja pierdolę. Chyba żartujecie. Co to jest czerwone i psuje zęby? Cegła! Twoja matka jest taka gruba, że zajmuje 2 miejsca w autobusie. Twoja matka ma własne... nieważne. Przepraszam. Asy wybrałem moment na kichu. Zajebisty, nie sądzicie? Jaki długi etap. Nie, kurwa. Zaś jakieś manipulacje genami. Co to kurwa ktoś przezabił? A? No i co? Gówno. Trochę na Lindę poszło. I znowu. Max Cyrkowiec. Bele. Dobra. Tak, imperium zła. Za kulisami znajdowało się przejście do urządzonego przez Lupino sanktuarium.
Gorące powietrze wewnątrz stanowiło niewidzialny mur. Było aż gęste od zapachu kadzidła i jeszcze czegoś słodkawego, od czego... To było źródło zgnilizny miasta. Lupino skrywał się gdzieś tutaj jak pająk czekający na ofiarę w sieci. Od oparu w powietrzu kręciło mi się w głowie. Kochani, Na kanapie tym leżały podarte dziwnym, kawałki listu. satanistycznym akcentem zakończymy sobie dzisiaj rozgrywkę. Dobranoc wam życzę.